Tuatahi ake, te iwi 100 e 20 nga kaimahi o te whare poro rākau o Tachikawa i Rotorua, ko te nuinga o rātou he Māori kua kore mahi ināianei. Me te aha e kore pea aua kaimahi rā e utua mō ā rātou mahi i ngā wiki nei, mō te whakakorenga rānei o ā rātou mahi ināianei kia ea rā anō i taua umanga rā āna nama. Heoi kua pūrero ake te whakatau i a Te Arawa. Kei te hiahia rātou ki te hoko i te umanga poro rākau o Tachikawa. Anei rā te pūrongo a Hinarangi Goodman. E rua wiki ki muri, haruru ana te mirakani rākau o Tachikawa ki Rotorua. Te oranga pūmau ake mō ēnei kaimahi. Heoi, i te rā nei kua rakaina mai rātou ki waho. Arā, ko ngā wātene kaitiaki anake e tū hēteri ana ki waho. Engari, ka pēhea kē mō aua kaimahi ināianei? Right now I think I feel a a little bit gutted and and probably a you know a bit betrayed bit betrayed by the by the company I work for you know in light of what's what's gone on but um I can't focus on those sort of things anymore. Mō te whānau he urea, te mea tino pāmamae kē, i whakamutua ā rātou mahi i te wā tata atu ki te Kirihimete. I've got a mortgage, like a lot of people out there in my position. I feel, I feel for the, you know, my workmates as well. Some of them are a lot worse off than myself. Heoi, i tēnei wā, he maha e kānaenae atu ana ki te hoko i te mira nei, arā, ko Te Arawa tētahi e kaingākau ana. We are concerned obviously that of the high unemployment of our own people as a result. It's, we're into forestry long term and processing facilities are obviously part of that future vision. But I think, yeah, we're, we're interested in, in options and, and the reality is if this is a viable business then we'd like to know whether it is or not. And so our next step is to look at the information available. I te wā anō e raru tonuhia ana ngā kaimahi o te mira nei, nā te aukatiatanga o ā rātou mahi. Arā ka puta anō te kōrero, i utua e ngā rangatira nā rāua tēnei mira o Tachikawa, tata kē ki te hāwhe miriona tāra ki a rāua anō. Seems to be rather a interesting way to go out when the company has probably lost between $3 or $4 million over the last year. I tēnei wā e kore e mōhiotia mēnā ka utua ngā kaimahi kua whakamutua ake nei ka aha rānei. Hoi anō a ngā rā kei te tū, otirā pea i te tauhou ka kitea ai. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.